ɛla xir, sya ɣer imiren, ad wen-iniɣ à tout à l'heure. Quand je استخبار, manque un peu de retour ici. Non, pour le استخبار, non, il est pas puissant, le micro. Tid n icerwen, tid imerriɣen, tid n yessawalen iseɣ, yessawalen tudert, xas yegguri-tent usawen. Yasmin ad tili d tudert, ad tili yis-wen, gar-awen. Afus n Yasmina. Azul fell-awen. Aseggas ameggaz. Ɛefseɣ uguren-iw, rriɣ-ten am akken beɛden. Rniɣ tudert-iw, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Merḥba yes-wen, mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen. Baraka deg-wen, seɣzi leɛmer-nwen, ẓriɣ d wid i yi-ḥemmlen aṭas, aṭas i yellan dagi ass-agi, tzeqqa-yagi. Ḥusseɣ yes-wen. Ass-agi abalu, imi sur le terrain. Akka ayen yellan i tasilt ad t-id-issali uɣenja. Vive taqbaylit! Vive taqbaylit! Vive kunwi, vive kunwi, vive kunwi. Yessulel tadukla Tafat, syin ɣer-s yettwassen aṭas s ṛṛadyu Tilizi, ikemmel ccna s idis n Ɛlawa Behluli, yellan gar-aneɣ, akked Rabeḥ Xalfa, akked wiyaḍ nniḍen. Ayendin d inaẓuren nniḍen wukud i tezdi lxedma-ines d umecwar-ines n tẓuri d ccna. Yessekles tizlatin-is timenza i ṛṛadyu taqbaylit, syin ɣer-s ikemmel amecwar-ines ar ass-a n wussan, mazal taɣect-is tserru s teqbaylit, s tezlatin, ama d tiqdimin, ama d kra n tejdidin ara ɣ-d-yawi. Afus i Rezqi Musawi. Lklip-nni as-txaḍeḍ, ruḥeɣ ad t-id-ǧǧeɣ, ttruɣ. Aya, kkreɣ ad ruḥeɣ, ma ur ssineɣ mačči d taqbaylit. Wellah ar ttruɣ. Ah oui, ben ça fait plaisir imi d-ruḥeɣ. Aql-ikem ferḥeɣ imi kem-ẓriɣ, aql-ikem bien, wellah ar bien. Ça va. Bien sûr. Ini sufella yecbeḥ yerqa. Zdaxel mi tt-teldiḍ yerka. Ay imjuhad irkelli ɣur-wen nettɛenni. Isebbanen idammen-nwen. Ttarun warrac di Lpari, cedhan l'Algérie. Ccɣel arẓag ad xedmen, kul lǧens yesɛa akersi, tura ula d nekkni. Tamaziɣt ad ɣ-tbeggen. A yemma ur neḥdir i win ur neḥdir. Asmi tewten di Micli, Lwennas izmeɣ ilas rẓen deg wammas. Yemma-s tebɛed ur telli. Deg uxxam yeɣli-d leḥzen, iẓri-w yesred. Ɛemren tura lferrani. D amulli n Lwennas Meɛtub. Ma qbel ad nemmeslay ɣef Lwennas Meɛtub, ad nemmekti yemma Ɛelǧiya i tid aɣ-t-id-yeǧǧan. Ad tt-yerḥem Rebbi, nettat d tamezwarut, wa ad yerḥem Rebbi Lwennas agerruj i ɣ-iruḥen, ad ixdeɛ Rebbi kra ixeddɛen. Lwennas, ass-agi d amulli-inek, ass-agi d ass n tlalit deg i d-tluleḍ. Ass-agi yeɛmer uxxam-ik. Ass-a d asmekti-inek, d asmekti n tlalit-ik. Ass-a gar-aneɣ tḥeḍreḍ. Mazal ad yettbeɛziq ṣṣut-inek. D imenɣi deg wasmi d-tekkreḍ, d imenɣi deg wasmi d-tekkreḍ, tewwiḍ-id yik deg idammen-ik. Ass-a, ur tettmettateḍ. Nekkni i lkull d arraw-ik, d lǧedr i d aɣ-tuɣaleḍ, d ajegga alemmas n wexxam-ik. Ass-a, ass-a gar-aneɣ tḥeḍreḍ, mazal la yettbeɛziq ṣṣut-ik. Lwennas, amulli ameggaz. Ad ken-iṛḥem Ṛebbi. Ayen i d-teǧǧam ur yettruḥu ara, ayen d-teǧǧam ur yettmettat ara, idammen iṛuḥen ur nettsemmiḥ ara. Yemma Wiza, ça fait plaisir imi d-truḥeḍ ɣur-i, s teɣzi n leɛmer-ik. Tagi d rriḥa n Dda Sliman Ɛazem, d tameṭṭut iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit, d taḥbibt inaẓuren-nneɣ iqdimen, d tameṭṭut d tabergazt, u xas akken tehlek tuɣal teḥla, ḥemdullah. Imi Azul fell-awen, azul fell-akent. Je suis pas très très à l'avance, vous savez pas pourquoi, parce que tellement je l'aime. On a travaillé beaucoup ensemble en Algérie, ẓriɣ d tameɣbunt am nekkini, mi nekkini wa ccna à gauche neɣ à droite, nettat tiwi ɣef lemḥayen, mais elle est toujours dans mon cœur, comme ça. Ncallah, mačči d tikkelt taneggarut ara d-tas. Ur s-qqar tɛedda tefsut, lḥal yemlul neɣ yebrik. Ad tenwuḍ tayri-k tfut, mi ara d-tebɛed ɣef wallen-ik. Ur s-qqar tɛedda tefsut, lḥal yemlul neɣ yebrik. Ad tenwuḍ tayri-k tfut, mi ara d-tebɛed ɣef wallen-ik. Ccek deg wul-ik mḥut, nekk ɣur ur sɛiɣ acrik. Tayri-k tegzem am tefruyt, tḥuss-as i tyita si zik. Ccek deg wul-ik mḥut, nekk ɣur ur tesɛiḍ acrik. Tayri-k tegzem am tefrut, ḥuss-as i tyita si zik. Bɣiɣ ad k-ǧǧeɣ asmekti, d lexyal yid-k ad dduɣ. Ad k-ṭṭafreɣ am tili, ayen teẓriḍ ad